Ini apa bosi tumben teka nih. Itu anak ini ada tamu teka harus gampang kopi. Tangan kopi, kopi wahanan niki. Malu nih. Kopi manis, kopi manis nih. Iya, manis kok, Bayu. Sing, kopi ini pahit, gulanya manis, Mas. Panjang, mana nih? Mending kayak gini, Mas, mending. Oh, nih kene, kada ngumpul nih. Ah, kene. Ajak makejang nih. Bin mani kan ada acara nih. Oh. Jam 7 pagi nih. Ngaé taring nih. Oh, jam 7 semengan, Bos? Semengan, jam 7. Oh, iya, iya, Bos. Oke, oke, oke. Oh, oke, ya, jam 7 gampang kok. Ya, raga jam 6 siap. Oke. Aba peraboté sih itu, Bos. Oh. Oh, iya, iya. Oh, iya. Berarti bin mani sih belakasé, aba belakas, impas, atau aba ingetang. Nah. Nah. Oh, gitu masih ayu. Nah, jadi mani ayu, ngidang mani kan mani apa? Oke. Oke. Nah, untuk si bin mani ini aba. Nah, lu ké. Hah? Udah lu bang apa-apa, ké. Engkén nih. Oh. Bin mani awaké sing ngidang. Tadi gitu? Ada rapat. Ah, sing saja sih. Oh. Eh, ini nak jam 7 nih, semengan. Eh, jam 6 mulai rapaté. Rapat. Oh, rapat awak ini loh. Iya. Oh, jadwal rapat jam 6 pagi. Oh, bosnya sing ngidang, udah kosong. Jangan lu, Bos. Oh, nah, sengken. Tapi bah ada kok timpal-timpal nilenan kok. Oh, nah, nah, gampang, Bos, gampang. Nah, nah, kanggoang lu. Nah, nih untuk Ayu nih. Oke, kan, Pak Bos. Ngetangin bin mani beli dolong nah. Beli dasa nyén beli nah. Oh, dasa? Tahu dasa. Oke, oke, oke. Transfer aja. Oh, siap, siap. Ini Bojes, ngetang apa kikian? Talenan pada. Oh, tadi misi apa gitu, Bos? Cek ngelawar nyan jumah. Oh, ngelawar, ngelawar. Weh, mulut aja. Ngelawar, aduh. Tadi semengan makan mulu nih, Bos. Pas gati. Di tengah ini warung harapan raga. Lebih gede bayuné lu. Nah, nah, lu, nah, lu curug, curug. Curug, kan? Ini kayaknya arah-arah ini. Kuné bin mani semengan, masang taring bersih-bersih kuné. Adi mesti matetekan makan-makan kayak gini. Sing maksud Bosé bin mani sebelum iraga ngaé taring, makan-makan malu, semengan metektekan malu, ngelawar, sudo malu masang taring tengah ini. Oke. Gitu. Nah, lu, nah, lu. Nah, gitu. Ini, koné WA-né jak Bosé no. Iki apa nih? Ini, Gus, rapat diundur siang hari. Oh, berarti cang semengan ngidang malu mai, Bos. Ah, nyan tengayan cang kalian rapat malu. Bang pada jalan. Oh, gitu. Ci semengan ngidang tadi? Semengan ngidang. Oh, ngidang, berarti semengan nih, Bos. Semengan tengayané kalian rapat nah, Bos, nah. Oh, gitu, gampang berarti. Oh, dadi masih, Bro? Oh, si kengken koné. Oh, iya, iya, iya. Gampang doang sama iya, yang iya. Nih. Oh, nah, nah. Bang, Bang, katanya nanti teman-temannya datangnya jam 12. Kalau misalnya pagi masak, nanti kan lawarnya masem. Oh, lawaké orang masem. Lawarnya maksudnya. Oh, lawarnya. Lawaké orang masem. Berarti semengan fokus be ngaé taring dugén. Wah. Berarti Dedek ngidang berarti. Ini ngaé taring. Marengin ngaé taring, marengin ngaé taring, ya. Oh, gampang berarti. Nah, nah, lu. Wih, ada telepon nih, lo. Angkat aja. Halo? Selamat siang. Oh, iya, Bos. Oh, jadi pagi rapatnya. Oh, gitu. Oh, siang selesai. Oh, ini kebetulan siang mau matulungan. Ya, di bosnya. Oh, jelek asalnya sama teman-temannya. Iya, iya, iya. Iya, iya. Nggih. Iya, siap. Iya, iya, selamat siang. Ah, dingeh. Ah, icang payu semengan rapat, nyan tengayan suud icang rapat langsung mau mai, Bos. Oh, adi ngamai dia barengin cai. Adi jelema cara kekene, di benengan idiké teka, adi benengan megaéné sing teka cai. Aduh, ngamain gati poloné sing ini. Ah, aja ya, Mas, timpal lu, Bos, gitu. Masih deh. Nah, raga pada-pada nyama Bali, di bas mapitungan ti yén matulungan, ya, seikhlasné dugén, nah. Dia mengharapkan hasil sih, itu, Bos. Nah, dia mengharapkan hasil. Saya pun lagi di ngamai, den. Kengkén, nah, iraga menyama di Bali, sak makin cara sok-sokan basa sih, gitu, Bos. Nah, udah. Oh, kengkén tuh. Ada lalah cara tabia, ada pengit cara sera, ada cara isen, ada cara uyah, pakeh, betul. Ada masih cara gula manis gitu. Pang sada manis dé, sada pahit dé, sada pakeh dé, pang ngidang ni dé, padi ni dé, nincapang iraga masemeton gitu. Jadi kan pemimpinnya jadi alih-alih melah, alih. Tukang patusé ané alih, ané melah. Oh, pang pejang idang asané nyamané sih gitu. Benar. Nah.